Chun caan ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal ca hi hmun hnih ah ka rak rel lai. Pakhatnak cu Korin kuat hnih a ngan pakua a hme pasarih a pahnih in peknak kong an si. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. A dang pakhat cu lamkaltu a ngan pakul a hme 35 nak kha rak rel lai. Zeizong vialte ah hi bantuk in fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kaan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti tiah cun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin hi tukum chungah voithumnak thawngchim in ka dir si i tlangtar kan ngei nain kan tlangtar hi cu kan pale pathum in um ko caah anmah nih chim ko hna selaw kan nih kan hmuhmi caan hi caan sunglawi deuh ah a can caah kan siherhmi le mi hi Khrihfabu caah ṭhahnem lai tiah kan ruahmi chim ko usih ti kha ka ti caah peknak kong hi ka vun i thimnak si. Ka chim tikah hin pastor nih nanmah le Khrihfabu he peknak kong hi nan chim awk si lo. Peknak kong chim nan duh si ahcun dang nan sawm hna nan chim ter hna awk si tiah a ruatmi hi kan um. Cheukhat nih ah chim awk si ko ziah nanmah ca nan chimmi si ṭung lo Khrihfabu ca pei nan dawt ca pei nan chim cu tiah a ruatmi kha nan um ve i nan hmaan veve ko. Mah le dirhmun cio kha a si caah kei zong nih Khrihfabu hi ka dawt ve hi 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 ka si a herh hi te hi thazaang kan i lak phum hnga maw, kan ruat deuh hnga maw ti ka ruah ca ko nih thimmi si. Zeiti nan ka ti paoh ah khan amen ka pek ko. Nan pastor ka si caah hi kan Khrihfabu caah ṭhahnem ṭheo lai ka timi kha kaa thim ve mi si ko caah ka chim tikah siherh deuh la lung duhfak deuh in ka chim sual le biafak deuh hna ka hman sual si ahcun a ruah zia nan ka thiam lai, kan pastor pa hi duhfak tiah nan ka ruah thiam lai timi zong kha hun chim ka duh. Minute pakul hrawng ka chim lai ka tin 30 ak tla lengmang. 30 bak ka tim ah hin 40 hrawng hrang ah ka phan deng i atu hi minute pakul hrawng bak chim ka tim i 30 hrawng ah tlak te dawh ka si. Cucaah cun bia ṭhi tampi ka chim ti lai lo. Thawngṭha chungah kan lut colh lai. Pek vialte lakah a sang bikmi hi nunnak pek a si ti si. Nunnak pek ti tikah ram le miphun caah nunnak pek zong a um. Bawipa ram caah nunnak pek zong a um. Nunnak pek, nunnak luhlinh bakin rianṭuan le Vai Pathian caah ram le miphun caah i pek hi peknak vialte lakah a sang bikmi si zeihmanh nih a phan lo ti kha Baibal ca lawng nih si loin minung nih kan hmuhtonmi zongah fiang tein al awk ṭha loin chim khawh si. A pahnihnak ah pahrang pek hi si in ti. Thiamnak, hngalhnak, bu caah maw, miphun caah maw, a lak in i volunteer i pek hi a sang bik an ti. Ah, mah kha mah cu vai pahrang le chawva an pek timi hi ka cu cuai ka thlai chun i zeidah a ṭha deuh ti hi ka thei lo. Sihmanhsehlaw mifim nih timi cu pahrang hi pek hi a pahnihnak si an ti, a pathumnak ah chawva si tiah an ti. Sihmanhsehlaw mah kha cu mah le hmuh ning cio kha a si. Kum 40 le kum hnih ka si cang. Keimah hi ka ID ning in cun 38 ka si. ID ah hin ka kum hi ka rak i noh ve i sual ah a poi tuk. Ka nunnak ah ka tuah sual mi ka ngaihchih bik mi si. 40 le kum hnih ka si cang i keimah zong nih hin minun siang le mihnem hi tampi ka ton hna. Mihnem bak kan tlanval lio ah hin nungak he lakphak ti din ti, nungak a dawh nawn mi mu lakphak ti din ti anmah sintar cu ningzak bak ka ruah cu. Mihnem cu an zeihmanh poi lo, an sintar bak na bak kha a kan dang kho hna lo ti hna ka mit nih hmuh bal. Kan ning a va zah ve ning keimah si ning law ti khi ka ruat keimah cu mu. E kai chim duhmi cu mah lawng cu si lo. Tam tuk ka hmuh hna. A hnem bak mi tam tuk ka hmuh hna. Keimah zong hi kan nu nih nan hnem ker ning hi tiah a ka ti ve kanmah tluk cun ma ka hnem ko hnga o ka ti. Ka ti mi cu ka dua hnem awk zong ka ngei lo hnem lo awk zong ka ngei lo hin cu ti khin ka phi sin i Kan hawipa pakhat hi a hnem ngaimi sianginn kai lio maw khi Tedim lei hi an hnem ngai an ti cu mah cu Tedim si Tedim paoh cun si lai lo nan ti. Pingpong bet aa cawk i khi an cawk hlan ah a thur sual lai tiah plastic in an tuam cu. Plastic te khi an benh. An benh i an cawk ti cawk khawh in khan mah plastic te kha hawh i pingpong kha tuk si. Mah kha kha plastic kan hawh lo ahcun power kha a um lo pakhat hmanh. Mah cucu a thur sual lai a ti i plastic cu hawh lo in pingpang bet cu a hman. Chikkhat te kan hman ta lai kan ti zong a siang bak lo amah zong nih plastic kha a hawk lo. Sau nawn ti mah cu ka zoh ahin nih chuak hi si. Mah cucu Bible siang an MDiv a kai cang amah cu mu. Ah cu re ru semrel le hnem cu ka ti ka lung chuan mu. A zoh chia hnem timi hi hawikom zong an ngei lo. Hruaitu zong ah a hnemmi paoh hi tam deuh cu an i tlak lai lo zoh hna u la mu. Nun a siang lomi hi hruaitu zong ah kan hmang tuk hna lai lo. A si sualmi zong cun um ve ko lai. Mu mihar dar al tiah khua hrawnghrang i vei hruaitu hrawnghrang cun si ve ko lai. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi ah hruaitu ah hin minhem hi kan hman hna hi ka thei bal lo. Nun a siangmi an si. Hruaitu zong kan duh hna lo minung nih mu. Nun siangmi cu uar zong an um minung sinak mu Bible chung kan luh hlan ah minung sinak hrimhrim in hin kan tlaihchan hna, kan dawt hna, an kan dawt ti zong hi vai kan lungthin nih hin a tem. A bo zong kan bochan hna, kan hruai hna seh ti zong kan duh i an nawl zong kan ngaih deuh hna. An bia zong kan ngaih deuh. Cheuhra cheukhat kong hi a bik in nihin cu chim ka duhmi a si caah chungah cun ka lut colh ko lai. Biakam Hlun chungah Deuteronomy a ngan 14 22, Leviticus a ngan 27 30, Malakhi a ngan 3 a hme pahra. Hei ti bantuk ah hin cheuhra cheukhat kong hi ṭha tein fiang tein a ṭial. A cheukhat pastor le evangelist nih biakam thar ah cheuhra cheukhat nan pek lai ti hi a um lo Jesuh Khrih zong nih a chim bal lo. Cucaah cun cheuhra cheukhat thengtheng pek lai ti hi a si lo hmaan lo tiah an ti tawn khi kan theih i mah khi khi chim duh taktak mi cu cheuhra cheukhat lawnglawng hi pek ding a si lo ti tu khi a hmaan deuh mi a si. Mirang khi a ṭhawngmi, a ngan a dammi Mirang Khrihfabu khi cheuhra cheukhat an pekmi la cheuhra cheukhat hi tat bak an chia. Peknak a dang khong sin hi tam tuk um kan nih zong building kan ngei cu mu. Mission zong nih tampi an kan zei kan ti lai an kan tuk kan ti lai cu ti hlut ding in khi bantuk cheuhra cheukhat nak in Mirang chat tampi ahcun a dang an hlutmi a tam deuh. Cheuhra cheukhat ṭha tein an pek pinah chim duhmi cu a dang an pekmi hi a tam tuk rih. Cheuhra cheukhat nak a tam deuh. Mirang chat a ṭhangmi khi mu. Cucaah cun cheuhra cheukhat thengtheng lawng nan pek lai ti khi si lo cheuhra cheukhat nan pek pinah a herh ning in nan pek rih lai Bawipa caah cun ti tu khi a sullam cu a si deuh. Pathian nih cheuhra cheukhat hi a herh maw? Kan pek tikah zeicahdah a hman? Lakphak ti maw dinnak, i ciakui maw a einak, muhingkha maw a einak, motor maw a cawk, truck maw a herh Pathian nih hin inn le lo maw a herh? Zeidah pe u pe u thluachuahnak kan pek hna lai ka pe u thluachuahnak kan pek hna lai a timi hi zeidah si kan ruat bal maw? Cheuhra cheukhat hi Pathian nih zeidah a tuahnak ti hi kan ruat nan ruat bal lo. A ngaingai ti ahcun cheuhra cheukhat kan pek. Cu cheuhra cheukhat kan pekmi cu thluachuah i kanmah siseh kan fale siseh taksa thinlung thlarau kan damnak ca lila Pathian nih a hman ṭhan. Mu cu lawng si lo thluachuah zong a kan chap rih cu. Kanmah ca lila khin kan pek i kanmah ca lila kan pek pinah petu kha thlua kan chuah rih. Pathian nih Khrihfabu hi a dirh tiah kan ti. A hruai tiah kan ti. Minung fimnak an hruai lo kan kan hruai kho lo ti hi kan zumhmi si. Kan fimnak cu kan hman ko, kan hngalhnak cu kan hman ko, sihmanhsehlaw Pathian nih thlua a chuah lo ahcun a kal lo ti cu kan zumh bak cu mu. Sihmanhsehlaw cheu hra cheu khat hi pe hlah usih law Peknak hi um hlah selaw pe hlah u selaw Khrihfabu hi a kal kho lo. A kal kho hrimhrim lo. Tangka hi kan herh bikmi si lo, Pathian zong nih tangka cu herh bikmi si lo kan ti ko sihmanhsehlaw tangka lo Pathian nih Khrihfabu hi a hruai hlei lo. Kan pek lo bak ahcun Khrihfabu hi dir ko lai. Kan khar ko lai. ZBC hi cheuhra cheukhat lam a kal lai lo. Hrimhrim ah. A Pathian nih pei khan ti ko lai cu nan lungre thei lo nan pek lo zongah nan mah ca hmang ko ti selaw ka hin hallelujah voi zakhat zong au selaw kan to i kuat u selaw ni sawm li zong rawl ul selaw Khrihfabu a kal lai lo kal hrimhrim lai lo kan pek mi kha kan pek mo Pathian nih thluachuah i a kalmi Khrihfabu si Khrihfabu paoh cu a si dih Pe u, nan pekmi hi nan caah taksa thinlung thlarau damnak si lai. A petu hi thlaw kan chuah dih hna lai, thlaw kan chuah hna ning cu nanmah nih hin hngalh zong nan hngal lo men lai. Tangka thengtheng zong na si lo men lai. Thluachuah timi cu tangka lawng tha awk ṭha lo cu mu. Thluachuah timi hi tangka in na tuan si lo. Lungthin damnak a si, i lawmh hi si, hnangam hi si cu. Kei zong hi ka ngan hnu le hiti ka upat hnu le chungkhar ka dirh hnu hin aw thluachuah hi tangka a si rua ka timi hi tangka zong cu si ve ko nain a sang bik cu si lo hi teh. Hnangamnak lawmhnak, chungkhar ah dawtnak, lungsi hnangam ten um thiam pei rak si hi Pathian thluachuah timi hi ti hi ka fiang chin lengmang, ka fiang chin lengmang, nan i fiang chin lengmang ṭheo lai. Cu bantuk in thluachuah kan pek hna lai ti sihmanhsehlaw nan pek tikah sian bu tein lung awṭawm lo tein nan pek hau ti kha atu cathiang kan kan rel mi ah khan fiang tein kan hmuh. I lak lo in kan pek si si ahcun Pathian zong a lawm lo i kanmah ca zong a lungre theih chinnak si i lawmh lo chinnak khi si. Voikhat America ka phak kai ka hin Indianapolis ah ka rak phak ka ka hawipa he kan i pum a ka pumpi ICBC ah voi amin cu ka chim lai lo phungchimnak nak chim ah na cei lai a rak timi si sa mu thawhlawm kholh lai ah khan a tang ka bawm kha lak a tang ka bawm cu a tang ah khin a chiah cu thutnak hmai ah khin tang ah khin a va chia a va kun ni ma cu lak masa lo i lak i ti vai ka lo a va kun bu ah cun tangka cu a kawl. Case cu tampi a ngei. Zeizat ca dik a kawl ka hngal lo, fangkul ca cu ka hmuh. A kawl lamang fangkul ca cu tam ngai ka hmuh ka zoh ko. A sau ngai khi rau cang am hi ngol cang ko sala tha ka ti lio khin Vice bom cu chia tak ah tholom ka ngei lo ti. Ma thlak lo ko. Ma cu holh lo ti khin ku um ko. Ma cu keimah keimah um ti kum ko ni zong kan i lo mi cu phungchimnak nak sim ahcun ka duh lai lo na cei lai hi ti. Fangkul ca thlak siang lo. Fangkul ca kha tam tuk na theih i a sau i ka thla hnga maw ti a ti. Ka thla hnga lo maw ti a fangkul ca cu a pam tuk a ti. Fangkul ca cu thlak lo in tang thawhlawm ka ngei lo ti thawhlawm thlak lo in um kai chim duhmi cu ava lak lo hi sian sasai lo bu in va pe va pe se law ca zong ah khan thluachuah zong cu um lo tak men lai sa a va pek lo zong cu a va ṭha ko ka ti. Kan chuak, kan vak, rawl kan ei, fangkul cu zakhat a loh man he a thei lo cu. Keimah ka vahpi nak mu, keimah ka vahpi nak chun ah zakhat a loh man he a thei lo. Nungak a dang pah hna, hoi le dang pah hna, kan dang hna lai rau ti hna hoi le pawl kha zeizat dik a dih ti cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw a zan a dih, sihmanhsehlaw thawhlawm ah fangkul siang lo ah ka ti. Tu hi vai online ah ka zoh cun keimah kong pei chim hi ti hi a theih men lai tiah ka ruah. Mah cu kan si kei zong hi caan caan cun ka si ve ko. Fangkul cu ka sian ngeih lo cun mu ka cu. Sihmanhsehlaw sawm nga ca thlak te hna cu caan caan cun ka harh ngai ve cu. Nan in harh ngai ma ngai lai. Thawhlawm hi fang nga ca ken hi kan philh tawn cu lo mei. Fang hra ca hrawng kha kan philh tawn. Kan zoh sawm nga ca ah sawm nga ca hi ka thla hnga maw aw kan ti, a um ko seh kan ti. Kan chiah ṭhan caan um, lung awṭawm nawn in kan thlak caan um, kan thlak hnu khin kan i ngaihchih pah bantuk in inn kan ṭin caan zong um cu lo mei. Kan si cio nan si cio caan kha a um lai. Kha bantuk kha si lo, siang tin pe u law nan lungthin dam lai, thluachuah kan pek hna lai. Zei ruang dah mah ti cu nan um ti kha Pathian nih a kan chim, a kan cawnpiak. Sian bu te nan pek lai. Nan si a fak hrimhrim lai lo. nan si a fak deuh hrimhrim lai lo. Sian bu tein pe u ti kha chim duhmi si. Cheukhat cu cheuhra cheukhat ka pek ahcun zeidah ka ei lai i lungre thei bak mi kan um cu mu. Thongkhat tangka lut bil nan tuak eidin man nan tuak fale sa hel hai mi nan tuak zakhat pe ning law zakua lawng tang lai i zeitin ak si lai tiah a ruat mi kan um. Cun a hmang ko ning. Pathian nih a ka ngaihthiam ko lai, rumro ahcun dan a ka tat lai lo kan ti i silo lai ruat sasai lo zong in pek bak lo in a hmangmi kha kan um. A cheukhat cu pek ding a ngei ko nain a siang bak lo lomi zong kha tampi kan um ve ṭhiamṭhiam rih. Thongkhat kha Zakhat thongkhat ah zakhat pek na siang lo i thongkhat ka hman ruangah ka tlamtling deuh rua tiah na ruah men lai. Ka thluachuah zong hi a pit hlei lo tiah na ruah men lai. Zakua kha tang selaw zakhat kha siang ten Bawipa. Me hi keimah ta si lo na ka pek i kan pek khawh ṭhan caah ka lawm. Zakhat hi ka hmuh ṭhan lo zongah a poi lo. Tangka in thluachuah na ka pek ṭhan lo zong a poi lo. Ka pek khawh hi ka lawm. Na min thangṭhat si ko seh ti lo siang tein pe hmanh. Zakua na hmanmi ah khan naa lawm deuh lai. Hnangamnak na ngei deuh lai. Lungsi na ngam din um thiam zong kha na thiam deuh lai i chungkhar zong ah buaibainak kha na ngei lo deuh men lai. Pathian nih thluachuah a timi cu cucu si. Cheuhra cheukhat ka pe lai lo i mu thong li chungah zali hi ka pe lai lo i ka tlam a tling deuh lai ah lai hen cu tiah ruat citcet hlah usih ahohmanh nih. Kan tlam a tling hlei deuh lai lo chikkhat cu a lo lai nain Herhbaunak lawng kha kan i miak ko lai. Kan buai lai, kan bai lai. Bia i alnak a um lai. Kan herhhaimi a tam chin lai. Kan lungtlin lonak chungkhar khuasaknak kong ah a tam chin lai. Na tlam a tling deuh hrimhrim lai lo. Ka chim bal cang. Nupi ka ṭhit lai ahhin solfa chim ah ka rak vak i thongkua ka beng a rak um. Atu han zeitik hmanh ah ka beng han thongkua cu a um kho ti lai ka zum lo. Thongkua rak um mi thongkua cu cheuhra cheu ka piak cun zakua chiah ding si. Ka siang bak lo. Hmai tin mu. Ka siang bak lo zakua ka chiah si cun zeitin dah nupi cu ka ṭhit lai zakua cu a tam tuk man cu. Pheisa pei ṭha ten zakua nih cun tuah khawh cu ti bak kha ka ruat i ka chia lo. Ka chia lo i thongkua cu nupi ṭhitnak puai kan tuah hlan ah hin a khuika zawn dah ka hman ti hi ka thei lo thongkua hi dih. Mah cucun nupi ṭhitnak cun leiba ka cawi ṭhan i thonghra leiba ka cawi i ka voi ṭhan i nupi ka ṭhit dih hin leiba he khua ka sa. Sau ngai nupi ka ṭhit khawh in ka cham. Ṭha tein zakua kha rak pe ning la leiba ngei lo tein Pathian nih khin khan men lai ti khi ka ruat. Kan retheih ning hi kan kan vai mah cu kan chamnak hrawnghrang ah cun vai mah le mah hmual pho khi lo nan mu kan nu he mah cu kan chamnak hrawnghrang ah khin kan i al chu caan caan ah cun kan hi rei ti hlah nangmah kan ṭhitnak dah khoi si hi ti kan ka ti caan hi a rak um cu a herh lo ah mu ka rak siang lo fiang ten mu kan pek lo kan pe lo ti ding si ko. Tlamtling deuh hlei nai sai lo nangmah zong na tlamtling hlei bak lai lo. Thluachuah timi hi a tangka in khin hngah ding si lo. Lungthin damnak kan pek la kan fale zong an ngan tikah hmailei ah Pathian nih thluachuah lai pek nun hi an pek ter ve hna lai i hoinak in an rum deuh lo zongah an nun chungah hnangam le lungdai tiin Pathian nih lam a hruaimi nak thluachuah nak a sangmi cu si cu kan fale ca hin catang san zong khi number one si lo. Mirum bik si zong khi number one si lo. Mifim bik zong number one si lo. Number one cu lungsi na ngam tin an nun chung Pathian sin an phak tiang harnak an ton zongah Jesuh Khrih an rak i bochan Jesuh Khrih hrawng an tei i an rum deuh lo zongah mu lungbuai tuk lo tein lungrethei tuk lo tein lungretheih zawtnak ngei lo tein dakaw an rak nun i nunnak caan rak hman hi kan duh piak bik hna si ko cu au paoh nih. Mirang nih The Story of 57 Cent ti an ti nan theih bel lai. Website khin va kau lo tu hmanh a tawi tein ka vun langhter lai. Pakhat nu te Hetty Main timi hi hi thongkhat zakua thongkhat zariat sawmriat kum ruk hrawng hrang ah khan a rak cangmi si. A taktak in a cangmi si. Sunday school a kai i biakinn a fa tuk i ṭhutnak an ngei lo. A hnu lei tein hin hoi hla an sakmi zong hmu kho hna lo, thawngṭha an chim zong a hmu kho hna lo, a ṭap tawn. Voi khat cu pastor pa nih a hmuh i a cawi a hmai te ah a va ṭhutter, a lawm tuk. Khua a ruat mah nu te cu khua a ruat i Sunday school cawnnak inn saknak caah tangka ka khong lai tiah a ti. Piak khat piak khat piak khat in a khon. Mah nu te cu a thi. A thi i a nu le a pa nih pastor pa khan auh i ruak vui ding in maw mah cu a nu le a pa nih tangka bawm chia te bawm chia te songkhoi bantuk chia te kha an vei mah cu ah an zoh tikah note te he khin si vai ah Sunday school cawnnak aa tlum lomi hna bia saknak caah khonmi tangka ti an rel i bia 50 le bia sarih si ti si. Pastor pa lungthin a khenh tuk. Cu tikah a Khrihfabu a thanh. A thanh i ma te cu an zuar. Bia 50 le bia sarih cu mu. Ngakchia nu te nih siang taktak in an nu nih mungphu a pekmi chungin ei sian lo tein Sunday school biakinn saknak caah cawnnak caah a pekmi pia 70 pia 50 le pia sarih cu an vun zuar i dollar 250 in an cawk. Pastor pa nih a thanh i annih nih a khonmi tangka Sunday school biaknak saknak caah a si. Kan sak lai. Mah nu te nih timi hi kan sak lai ti an ti an cawk. Pia 50 le pia li an kherh ṭhan a cawtu nih mu. Mah cucu Mirang cu thawngthanh kha an thiam i mi lungthin a tongh tuk i Pathian nih thlua a chuah i ka kip lo in a hlu kha a lut. Check an kuat hna he tangka kha an kuat hna. A donghnak ahcun mirum pa nih hmun eka a ngan taktak mi kha a offer hna niam taktak in mu a man niam taktak in chim awk tlak lo khin offer hna cu zong cu an pe kho lo i a lak in a pek hna. A donghnak ah cu lio thongkhat zariat sawmriat kum ruk ah mu ting hnih le 50 chuak ti si. Mah nu te nih pia 50 le pia sarih a pekmi cu sian bu tein a pek caah Pathian nih thluah chuah i ting hnih le 50 chuak. Inn cu an sak ciammam i mah nu te nih a peknak thawng cun mu khuai Baptist Temple Church timi minung thongthum le thum hlum an sak ti si. Temple University timi an rak sak ti si. Good Samaritan Hospital, Temple Hospital ti an au. Big building for Sunday School. Building a ngan taktak mi, a ngan taktak mi kan biakinn nak an amang tara deuh mi mu. University sizung pumhnak biakinn minung thongthum lek pia 50 le pia sarih kha a nih siang tuk in a pek caah Pathian nih thluachuah cu vialte cu a chuak. Cucaah siang tein pe u, lung awṭawm in pe hlah u. Nan pekmi hi Pathian nih thluachuah lai, man zong ngei lai, nanmah zong thluachuah nan hmu lai ti hi Pathian bia a si. Cu thawhlawm kan pek tikah mu Sunday school lei cu vai a an ca sep lo an ti fangkhat ca rak pe hna an kan ti cu mu. Mah hika ah hin cun kan philh sual dah ti lo cun fangkhat ca cu thawhlawm cu kan thlak bak ding si lo fangkhat bak mu. Fangkhat bak cu thawhlawm thlak ding si lo. A lak lo fangkhat ca panga hei ti bantuk pali hei ti bantuk fanga ca kan ngeih lo caah kan thlak si si ahcun cucu cu theihthiam si. Kan philh ahcun philh phung si ka zong he ka philh ve. Ah ka philh hi tam nawn cang koi. Vai kei hi sualnak i phuan hi ka hmang mu. Vai Mary pa voi khat ka cawi ka philh i mu. Mah cun vai ah kan deacon chairman un hin kha voi khat ka cawi. Thawhlawm cawi ka hmang cu ka philh ahcun rak cawi ta ka ti hna i Mary pa hi ka cham le cham lo ka thei lo. Mah cun David an nu vai Marcy kha voi khat ka cawi vai ama David ka pek ṭhan i kha nan nu nih a ka cham lo a ka ti lai kha sim te te a philh ko lai mak kha kha ka philh si si ahcun ka cawi hna ka philh sual i ka tang ka ka bawm kaan zoh i fangkhat um si ahcun ti awk ṭha hlah kut tal i hum lo i tang khi khi tal hei pur ta lo i pastor pi biak an phak i vai cu ka ti fangkhat zong ka thak sual caan cu um ve ko eh Philh ahcun maw Pathian nih ka ngaithiam ko seh. Sihmanhsehlaw fangkhat ca pakhat thlak cu thawhlawm a si bak lo. Nan theih ko cu. Motor mawng law na motor thlalang cung khin fangkhat ca khi vawlei lak ah khin va hmu law motor dir na chal lai lo. Zeicahtiah fangkhat cu zeihmanh ka ca ṭhahnem lo tiah na ruah ko cu. Zeihmanh a si lo timi kha thawhlawm tiah min bunh in kan thlak cu. Thlak bak ding si lo, mah le mah zong hi hmai i khah ding si lo. Rengkun ka um lio ah pakhat pa sinah Kawl upa ngai cangmi kum 50 sinah kum sinah ku ummi ṭaih khan ah inn ka hlan i voikhat zan le cu rak ṭin a lu a kheuh ti a tiah nihin cu ningzah kha huah kho ti zei ka ti lainka cungah ngak nu no ti ka tuai sual i ak ti voi kha voi hnih ka tuai sual a khin cun ka hi chawt na ka hi nei a khin cun zei ti um lo ṭha ngai ko rua ka ti A voi thumnak cun deng teu in a ka zoh i ule ku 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 ana baung a ka ti ti. Nangmah le nangmah hi i hmai khap na hmai khap maw maw ti a ka ti ka ningzah ka celh lo ai tiah a ka ti ka chim duhmi cu ti fangkhat ca kanmah nih kan char duh lomi fangkhat ca kha an thlau zongah kan i lak duh lomi fangkhat ca kha thawhlawm ah thlak bak ding si lo thlak lo in um ko na sian lo ahcun fang nga tal cu kan thlak ding si. Mah kha kha cu Pathian zei rel lo bak si ka ti ka cu. Fangkhat bak thlak cu theih ko i i tim bu ten mu. Keimah bantuk nan philh sual si Pathian nin ngaithiam ve ko hna seh. I tim i tim ba fangkhat bak thlak timi cu Pathian zei rel lo si ke cu. Thlatchuah zei rel lo si. Pathian zong hmai khah ding si lo. Kanmah le kanmah zong kan hmai kan i khah ding si lo. Pathian thluachuah zei ah kan rel lo bia kan rel thiam lo si ti hi chim ka duh. Pathian mithmai khi cu chia rih usih mu khatlei ah. Kan zumhnak khi va chia rih hmanh usih minung dirhmun hmanh khin zoh hmanh usih. Khrihfabu hi cheuhra cheukhat nih a hruai kan ti cu mu. Member full member si ve hi cheuhra cheukhat na va pek bak lo zongah mu cheuhra cheukhat na va pek bak lo zongah pastor te nih cun nan ruak cu kan in vui bak hna lai ee nan zawt ahcun kan in theih hna cun kan in leng bak hna lai ee mu CBC USA nih benefit pekmi thongruk zong cu kan in pek bak hna lai ee ṭha tein cheuhra cheukhat a pe komi he thleidan lo tein kan in zohkhenh ko hna lai zeicah tiah Pathian rian a si kan in zohkhenh hna lo cun kan thang nan kan chiat lai phone Sinain kanmah le kanmah dirhmun tuak hmanh usih. Hika hin na fale zong Sunday school na kaiter ve hna, chiatnak ṭhatnak ah naa hrawm. Oh, ka bia fak deuh sual men lai. Zeitindah cheuhra cheukhat pek bak loin serem tein khua na sak khawh minung sinak in kei cu ka ningzak phun si. Ka fah sak. Kan nu le kan pa ro zong si lo. A chong member dawh kan si ko cu. A chong member kan si cu. Pathian kan zum le zum lo cu chia rih ko lo. Minung sinak hrimhrim hin dawh. Nutlingpi, patlingpi, nupi fate zong ngei. Pakhat pa nih cun khi bantuk pawl khi dawh pastor nan kan leng lo nan kan kai lo nan kan zohkhenh lo ti hmang min si cu tiah voi a ti ma kha tiang ka cu ka thei lo. Hmai khah ding si lo cu. Member dang hmai khah ding si lo cu. Zeicahtiah cheuhra cheukhat lo in cun Sunday school zong kan tuah kho lo. Mino zong kan hruai kho hna lo. Zei bantuk program hmanh hi cheuhra cheukhat na pek lo ahcun tangka um lo cun a kal kho lo. A kal kho lo. Mi cheuhra cheukhat pekmi in pei a zei paoh te chiatnak ṭhatnak na hrawm ve cu. Mah cu dirhmun cu ni thluak kan chuah la chuah lo khi cu va chia rih law zeitindah mi hmai kan khah zeitindah kanmah la kanmah zong kan hmai kan i khah ti kha kei cu kanmah la kanmah i challenge bak usih zei bantuk dah kan si challenge usih ti kha bia fa deuh cun nan vun ka ngaihthiam lai ti kha ka ti cang kha mu. Pastor, Khrihfa upa, mino upa, nubu upa hei ti bantuk hei ṭuan i cheuhra cheukhat pek lo ti zong khi pe lomi cu kan um lai ti cu zum cu ka zum tuk lo nain hi pe lomi kan um sual si si ahcun khatin kha vun chim ah khin ci phundang a lo sihmanhsehlaw. zak a si. Pathian zong hmai khah ding si lo. Kanmah le kanmah zong kan hmai kan i khah ding si lo. Cun chiatnak, ṭhatnak kan i hrawmnak ah cheuhra cheu chiah bak ding. A cheu kha cu Pathian ca pei si cu. Kan duhnak paoh kan chiah ko lai i Pathian ca kal si ahcun a za ko. Nan Khrihfabu thengtheng ah nan chiah lai ti hi Bible ca zong a um lem lo. Pathian nan pek lai ti si tiah i tlai in khua lei ah kuat hmangmi zong kan um. Ka dangdang ah chiah hmangmi zong kan um. Cheuhra cheukhat ka maw lak riangmang. Hi Khrihfabu ah cheuhra cheukhat na chiah lo i kaa dang ah na chiah si cun nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai ti si caah ka lei ahcun ka cu member nan luh awk si ka ti. Cu ka hi ka dirhmun bak si. Pathian zong nih a kan duhpiak mi si ti zong hi za za ka zum bak. Khrihfabu ah chiah ding cheuhra cheukhat mu. Khoika man kot ding. Cheuhra cheukhat pin na na duh si cun hlu ko. Khoika poah na duh zat in hlu ko. Sihmanhsehlaw chiatnak ṭhatnak naa hrawm i Pathian rian hmunkhat i kan ṭuanṭinak na Khrihfabu ah hin cheuhra cheukhat cu na chiah awk. Pastor nih nan bia fak nanmah teh nan pe maw ti hi ka thei pah lengmang. Zapi theih zong hin nan chim pah ko i ti. A voi kha ca sangai tak ka philh mi um hnga maw ka ti zung khan ka kal i lana pa keimah ka peknak zawn te kha vun ka piah ta ko zaangfahnak tein ka philh sual mi um hnga maw ka check lai ka ti. Ka check. Ka zoh i a hrelh ngaingai mi cu um lo natein ka zoh ṭhan tikah laksawng tete an ka pek mi siseh caan caan cawnpiaknak ah an ka sawm i kal mi tete ka hrelh mi hi ka vun i tuak ṭhan tikah hin ee pastor hmanh nih pei tling khitkhet in ka rak pek lo hi ti hi ka hngalh. Atu nan sin ka dir tik zong hin a zeimawzat hi cu phuhrunnak hi ka ngei pah ve keimah din tah ka pi mu. Pastor nih kan pek lo si si ahcun zeitindah Khrihfabu cu peknak lei ahcun kan hruai khawh lai ti khi Pathian bia a si. Ka hawi le dang nih an pek lai ka zum. Keimah tu hi tling tein ka pe kho ve rih lo. Kaa zuam lai. Ngaingai ti ahcun cheuhra cheukhat hi pastor ta a si i pastor ta tak cu chim cu pek cangmi a si caah pastor hin hin cun pek chap ding si lo ti ruatmi zong khi a cheukhat cu Laitlang lei cun an chim ka theih tawn sihmanhsehlaw kanmah nih kan hmuhmi cu kanmah kan income si kan thluachuah si ve kanmah dirhmun in Pathian sinah lawmhnak bia kan chim la Pathian nih kan fialmi rian cu kan ṭuan ve awk si ti kha Pathian bia bak a si caah kan pek ve bak awk a si. Nanmah hmanh in pek nan kan chimh ti hi nan kan ti men lai keimah zong hi nan ka ti ko lai. Cheukhat nih cun fak tuk zong chim awk si lo eh hi hi Elvis pa hi fak tuk zong kan ti awk si lo tiah nan ka ti ko lai. Kanmah zong nan kan ti ko ya dawtnak kong nan chim ngaihthiamnak kong nan chim i nanmah nih ngaihthiam ṭung lo tiah meeting chung nan kan ti khan dai tin kan lu kan i khun i kan um ko cu eh man kan i zuam lai. Pastor zong minung kan si kan tlinh ve lo cu teh kan tling hrimhrim lai lo ti hi keimah zong nihin ka chim tikah hin ka tlin caah si lo ka zuam ve lai. Pathian ka chu rel zia ka thiam ve lai ti hi vun chim ka duh. Laitlang lei ah kei hi Zion in ṭhangmi ka si. Zion Baptist Church in cu LBC ah bulletin ah hin cheu hra cheu khat kan i tinhmi tahchunhnak thong khat siseh la ting thong khat mu. Cheuhra cheukhat zat dengmang hi a dang a lut ṭhan cho. A dang hlutmi a mu. Laitlang Lai Khrihfabu ah. Zei bantuk dah si ti ahcun mission ca an pekmi ti hna kha cu um rih seh ti. Mission rianṭuannak ah an hlutmi pin ah khin chuah ni lawmhnak mu mah cucun i ṭhit kan i ṭhit kum kum cu zatlinnak hringtu ka pa mu kan fahniang a thih kum cu zatlinnak philh lonak hei ti bantuk min bunh in tangka an hlutmi hi a caan caan ahcun bulletin hin aa tlum lo i aa tlum lo tikah zei hi dah kan shawh lai i zeitindah bulletin chung te hin kan ṭial te bulletin chungah ṭial deuh ṭial dih a si ca mu ziak fatin te ma kha um hlut lengmang si. Cheuhra cheukhat lawng lawng hi pek ding si lo timi cu mu cu cu si. Birthday te hna kan tuah zanga hrawng hrang din he pui kan auh ti pastor ti zong nan thlacamnak nan kan sawm ṭha ko ṭha lo ti nak cu si lo sihmanhsehlaw cu nak in cun zakhat te kha New Life caah Bawipa kum 30 nak tin tangnak lunglawmhnak caah ti hlu. Zanga di in puai na tuah i rawl na dakmi nak in Pathian aa lawm deuh lai, thlua na chuak deuh lai. Nangmah ca zong a ṭha deuh cu. Kha bantuk kha kan pek lai ti ahcun pek ding tampi kan ngei. Tangka hi Pathian thluachuah hi a herh lonak a hin kan hloh caan hi a tam tuk dah kaw. Ṭha te kan i check ahcun mu a tam tuk dah kaw. ZBC ah kum thum kum pastor pakhat dirhmun in ka tha a chiat pah nawn mi cu kum fatin te hi kan lonh cheuhra cheukhat hi mu kan i tinhmi hi kan lonh ting hnih hrawng hrang hi kan lonh lengmang. Ni kum ah khan 16 kan i tinh ka palh lo ahcun mu 18 kan hmuh. Ka palh lo ahcun ka palh dik maw? Palh si ahcun si lo khah tiah nan ka ti te lai. Ka palh lai ka zum lo. Tu kum ah hin 18 hi kan tlinh lai maw? Tlinh lo ni kum kan pek kan kan tlinh cia mi maw? Ni kum ah kan tlinh cia mi tu kum ah 17 kan i tinh 18 hi kan phan te hnga maw? Ti hi pastor te thla kan cam lengmang atu hi. Nihnih ni fatin devotion ah hin thla hi nazi pakhat chung hrawng senior nih a kan campi i mah cu a kan hrelhpi bal lo peknak kong mu. Ni kum a kan phak ciami kha tu kum a kan phak lo si si ahcun ruah ding a tam tuk cang. ZBC tuanbia ah voikhatnak si lai. A donghnak zong va si seh kan phak lo sual si mu 18 kan lonh lo ahcun. Ngaihchia ngai si cu. He pastor te kan santlaih lo si ko lai. Ti hi kanmah le kanmah cu kan vai i ruat i ahohmanh member a simi nih ni kum ah ting 18 kan phak ciami tu kum ah phak lo ding timi cu kan sirem bak awk si lo. Kan lung zong aa nuam awk si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam kan hruai seh. Kan philhmi, kan pek lomi a um sual si cun caan a tampi rih. Pek lei ah thluachuah a um deuh. Pek lei ah thluachuah a um deuh. Phungthluk bia a ngan 11 a me 24. Mi pakhat nih siang ngai na pek i rum chin. A dang nih tin si le hnem le ker in an ummi herhbaunak lawng khan an i miak ko ti kha. Winston Churchill nih a timi cu mifim bia chim hi nan duh tuk lo nain we make a living by what we get but we make a life by what we give. Nun pawcawmnak cu zeidah zeizat dah kan hmuh timi in kan kan ser ti kan tuah. Sihmanhsehlaw nunnak taktak timi cu zeizat dah kan pek timi in kan ser tiah ti cu cu a hmaan kho taktak a hmaan kho taktak. Na thih tikah kan thih tikah hin tuanbia aa dawh bikmi cu nunnak siseh maw pahrang siseh chawva siseh zeitluk in dah Khrihfabu caah miphun le ram caah chung cingla rual chan caah zeitluk in dah kan sian i kan i pek kan caan zong kan thazaang zong kan chawva zong zeitluk in dah hi pa hi a rak i pek timi hi mi lungthin ah a caam bik. Zeitluk in na dawh, zeitluk in na rum, zeitluk in na fim, na catang zeizat na si timi hi kan thih tikah kan tuanbia an rel duh tukmi si lo ti hi an chim. A hmaan. Kan philh khawh lomi hna minung hi nun siang an si, minun siang an si. Kan tlaihchanmi hna hi minun siang an si, kan sian lomi hna minun siang an si. Cingla rual chan zong mu. Cun psychologist pawl nih an timi cu a nun siangmi hi lungretheih zawtnak an ngei bal lo ti si tlangpi maw zakhat a 90. Minun siang cu Pathian nih thluachuah hna caah hoinak in an rum deuh lo zongah an i lawm zungzal hawikom an ngei an lungthin a dam. Zeitik hmanh lungretheih zawtnak in an thi lai lo minun siang hin ti. Minhem ker deuh hi lungretheih zawtnak ngeimi mi hakkau hi foinak chim ahcun hakkau cu lungretheih zawtnak ngeihnak bak si nan theih ko lai. Zeicahtiah duh a tling kho lo herhbau mi kha an zungzal ko. Hakkau cu lungsi na ngam tin nunnak dingah kan dawntu bik a si. Kan nunnak hi kanmah le kanmah kan i lungtling kho lo. Nu le va kan ṭuan i tangka hi kan ngei pah ko kan chuahpi pah ko ti zong ah khin duhmi kha a tling hlei lo i herhbau mi lawng te kha a chap i chungkhar kha a dam hlei lo. Donghnak cun lungretheih zawtnak mah zong kha lungretheih zawtnak Ngaihnak si tiah an ti a hmaan tuk. Pe usih kan rum lai, tangka tampi kan ngei lai tinak cu a si lo. Pathian nih thlua kan chuahmi kan ke zong si ko, kan or zong si ko, kan hnu kan hmai zong si ko. Kan i ruah lo in Pathian thluachuah timi cu a phunphun in a ra kho. Kan pek ruangah cheuhra cheukhat kan pek ruangah kan si a fak hlei lai lo. Siang tein kan pekmi nih zeitik hmanh ah sunghnak lam ah kan hruai hrimhrim lai lo. Pe usih mino pawl. Rianṭuanmi tampi kan um cang cheuhra cheukhat pemi kan tlawm. Ko lo ma? Cheuhra cheukhat pemi kan tlawm. Ka cu ka thei lo, kan pale nih an ti. Mi thluachuak si na duh ahcun mi thluachuak timi cu cathiam bik ka tinak si lo. Mirum bik ka tinak zong si lo. Mi thluachuak vawlei cungah aa lawmmi, a hna ngammi, nun man a ngeimi si na duh si ahcun siang tein pe. Ka pek ahcun hi ka, ka siangkainak caah hi ca hi ca tiah lungrethei in um hlah. Thluachuak mi si na duh si ahcun siang tein pe. A pia zong khan tuak law pe hmanh. Cheuhra cheukhat cu Pathian ta bak si tiah pe hmanh siang tein Bawipa hi tangka hi a tangka nak pek ṭhan lo zong a poi lo. Thlua na ka chuah nunnak na ka pek damnak na ka pek cang. Thluachuahnak na ka pek mi hi ka rel thiam ahcun rel cawk lo lawmhnak bia chim cawk lo si cang caah hihi cu nangmah ta si kan pek khawh caah ka lawm. Ka sin na rat ta ṭhan lo zong a poi lo. Thlacam na pe. Na thluachuak deuh hrimhrim lai, naa lawm deuh lai, hmailei na nunnak tiang khi hoinak na rum deuh lo zongah na thluachuak lai. Bible ca nih an deuh lai lo. Pathian nih a kan deuh lai lo. Peu, patung no. Cheuhra cheukhat pe. Kan nai thlang deuh patung no hi ti kan rak thei lo mu. Kan pek ruangah kan si a fak hrimhrim lai lo. Kan pek lo tu hin herhbaunak kan i miak chin lai ti cu Pathian bia si keimah bia si lo caah pek khawh i zuam hna usih. Kan rum lo zongah lungsi hnangam tein um zia kan thiam lai kan i lawm lai. Vawlei cungah lungsi hnangam tein um thiam le lawmhnak timi hnangamnak timi hi million in zuar awk ṭha si law mu a sit bak khi tlang khat vun dolh i hnangam zuar phun khin um si law tlang khat ah million pakhat si seh law mu vun din bak khin kum hra hrawng nu seh million tampi di in mirum nih an cawk tuk cang lai cawk ding hmanh khi um lai lo an vun chuah lai i an cawk dih lai sihmanhsehlaw cu cu kan nih cu a lak naw kan hmuh cu Khrih nih a lak na kan pek cu siang tin pe u million in cawk khawh lomi hnangamnak lungdaihnak dawkaw Pathian nih thlua kan chuah lai cu kan fale zong thlua chuah hna lai kan Khrihfabu zong ṭhangcho lai Pathian nih nan zapi te thluachuah pe ko hna seh.